Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Apha ke baphulaphula sawuthetha ke ngobunzima noxanduva oluzawuthwalwa pha ngamakhosi apha ke xa kuvulwa ngoJanuwari. Nawukhumbula ke into yokubana ke kusavaliwe, kuvalelwe pha iAFCON, kodwa amakhosi sayethe asibhengeza isibhengezo sithi ke abafana abadala bathe babuya pha etrainingini apha ke kulomvulo sisuka kuye bebeqala ke ukuzilolonga babuyele enkomeni abafana abadala belungiselela ukuvula kwabo nge-20 kaJanuwari. Nawukhumbula into yokubana ke Kaizer Chiefs pha nge-20 kaJanuwari abafana abadala baqobisana pha neqela ke le-Golden Arrows pha e-FNB Stadium ke baphulaphula pha ngo-7:30 ke ngokuhlwa. Nawukhumbula into yokubana ke xa beyimemezela le ndaba iziphathamandla zeqela ke le-Kaizer Chiefs, isizathu sabenza into yokubana ke babe bavula pha ngomvulo kwa-early kunezinye clubs, bathi imidlalo yabo izoba minintsi kakhulu pha ngoJanuwari, futhi ke ixesha elinintsi ixesha abazuluthola ixesha eloneleyo lokuhlala nabadlali babalolonke. Bathi ke ngoxa benovula pha nge-6 kaJanuwari lethetha ukuthi ke baba neveki ezimbini babe sebeyafika pha kulaa mdlalo wabo we-Golden Arrows. Bathi yiyo loo nto ke bathe bavula ngomvulo, bebelungisela into yokubana bona babe nexesha eloneleyo ke nabadlali, lethetha ukuthi babe neveki ezine zonke nabadlali ke beqela leKaizer Chiefs bebalolonga. Enye into ke baphulaphula enye siphinda siyigxininisa senyathe into yokubana ke iKaizer Chiefs njengoba izawudlala pha nge-20 kaJanuwari vula neqela le-Golden Arrows, ndicinga uba yobe ingempela veki. Phakathi eveki nabafana abadala bazobe bedlala umdlalo ke we-CAF Confederation Cup. Xa bephuma apho badlala umdlalo we-league neMoromo Gallants. Xa bephuma iRomo Gallants baphindisa badlala imatch yabo neZamalek. Xa bephuma kuZamalek badlala umdlalo we-league. Kuthiwa iKaizer Chiefs izawuba busy kakhulu apha ke kuJanuwari. After iintsuku eziyi-4 izabe idlala igame, after iintsuku eziyi-4 izabe idlala igame abafana abadala, ethetha ukuthi ke bazoba busy kakhulu. Ndicinga uba ke yenye yezizathu ezenze into yokubana ke kungabikho lula kubo ukukhulula abanye abadlali bathi bayabakhulula kule transfer window kaJanuwari. Zizizathu ke endicinga uba ziyelelene kule midlalo yabo izobe iminintsi, ngoba ke enyanisweni bazobadinga abadlali abanintsi. Bazozidinga iiplayers ezifana noCheslett pha, ezifana noNkanyiso Shinga, abadlali abafana ke pha ndizawubala ke abadlali abangadlaliswa kakhulu pha yiKaizer Chiefs ke oDupreez abasoloko bekhalazelwa ke ngamaphutha, kodwa ke iKaizer Chiefs okunoba lula ke ibakhulule ngoba badinga iiplayers ezoneleyo ezininzi, isikwadi esiqinileyo ke ngoba bazawuxakeka kakhulu. Nawukhumbula into yokubana ke iKaizer Chiefs azodlala ii-competitions ezintathu, ukuquka kuzo iBetway Premiership, ukuquka kuzo iCAF Confederation Cup, ukuquka kuzo iNedbank Cup. Loo nto yakuxela into yokubana ke bazoba busy, isikwadi soneleyo ke baza kusidinga baphulaphula. Injalo ke nani ke ningake ningene nitshone into yokubana niva njani, nize ke ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.